Jadi lakée linto, ilôn lam inong lakée linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyan mantong umu 3 thon lakée, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thon geubi Tuhan." Hana geubi ju, nyoe geubi linto, ban trok linto, droeneuh umu 3 thon, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thon saba. Padum umu barô geubi Tuhan?" Umu 25 thon, umu 20 thon barô troh linto rumoh. Neulakée manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geupreh siap tanyoe geujok lé Allah, bék reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakée lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. Ape, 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 siapa ini?" Oh, kau kenal aneuk miet. Rupanya teungku ka beuet meumanyang dia. Ha, e, go. Suara, ha, ha, e, le. Rupanya tatarék-tarék. Ui, balek-balek aneuk miet. Ih, klik aneuk miet. Ah, dia duduk baru tajuk. Ha, kan? Bak iklik ibalek-balek nyan gaya. Gaya. Hinan rahi seunang ya, hai bak ibalek-balek. Ah, dia sudah, ha, dengkem dia, ini kayak klik. Allah lagée nyan geutanyoe. Na nyang watée taklik geutanyoe, Allah galak tu. Beutaklik-klik lé. Beutaklik beudôh teungoh-teungoh malam. Taklik, ya Allah, apa nak neubi lé tang lakée nyan? Ya Allah, neubi ya Allah, tengok. Kawan, kubuta vario nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Ka eu hamba lôn." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan ro di mata, ie mata meuyuem bak Allah, iteubiet ru'oh teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya. Nyang lôn peugah ureuëng Madinah geurupa-rupa bak Nabi. Mandum ureuëng Meukah nyang trok nyan geukheun bak ureuëng-ureuëng Meukah, ureuëng-ureuëng laén, "Hai, neuduek bak lôn, mandum geurupa-rupa bak lôn tinggai." Nyang na rumoh geumeudua boh geukheun nyan pat rumoh lôn pre saboh, cok keudroe tinggai inan. Nyang na unta 10, cok unta limong boh keudroe, bagi dua. Nyang 100 boh unta geujok ju bagi-bagi nyoe. Nyan bak ureuëng Madinah geupreh ureuëng, ureuëng nyang trok nyan geuboh nan Muhajirin, ureuëng nyang hijrah. Ureuëng nyang Madinah nyang preh nyan geuboh nan kaum Ansar. Peue makna Ansar? Peunolong, tukang tulông ureuëng Meukah. Rupanya watée ka meunan teungku na nyang na peurumoh geulé inong ureuëng Madinah watée nyan. Sebab kan dalam trok Nabi dalam na syariat kan. Na nyang peurumoh 10 boh, 15 peurumoh. Geukheun bak ureuëng Meukah, "Hai ureuëng Meukah, droeneuh ka trok keunoe, droeneuh jamé kamoe." Hana kuteupeu bi, lôn nyang na le si awak inong pat rumoh. Ah, cok keudroe meulimong boh, geujok limong boh. Nyang cok dua boh. Rupanya trok bak meunan. Geukalon lé sahabat-sahabat Nabi nyoe, geulapor keu Nabi, "Ya Rasulullah, meusak gawah ureuëng tanyoe nyang trok idéh." Pakon? Aneh that. Pakon aneh? Ka meurupa-rupa nyang ibi unta ka lalée ngon unta, nyang ibi rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ibi pulan ka lalée. Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, saman satu." Sini, Mamak, sini. Bék neupeurayek-peurayek lé, bang. Geusat bunoe kapah. Ha, beubeut bacut dia. Hana peue efek, hana peue beuet. Su ubah raya, hana peue. Ka? Ha. Maka geupeugah nibak Nabi, "Ya Rasulullah, macam-macam model ureuëng tanyoe nyang lalée ngon hareuta, nyang ka ijok unta lalée ngon unta, nyang lalée ngon peurumoh." Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, meunyoe jih hijrah, faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih hijrah karena Allah dan Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah jih keu Allah dan Rasul. Artinya meunan, meunyoe jih beurangkat iniet dari gampông ijak yak seutôt Allah ngon Rasul, ka keu Allah ngon Rasul ireumpok. Tapi Muhammad hijratuhu lid dunya. Meunyoe jih jiseutôt dunia, fa yusibuha, maka jih ireumpok dunia. Faman hijratuhu lil mar'ah. Meunyoe jih beurangkat dari idéh yak seutôt inong, fankihuha, maka imeukawen. Ya, artinya ureuëng nyang hijrah nyoe, peue nyang geuniet, nyan keuh nyang geureumpok. Ya, betul, ya. Saban contoh nyang paleng toe lakée meu'ah. Lagée tanyoe prang baroesa keunan, prang Aceh baroesa. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang muprang nyoe bukan macam model tu. Na nyang memang karena Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe kan bak ujong lillahi ta'ala mandum. Seumayang dia usalli fardal maghribi, ujong kata lillahi ta'ala. Meunyoe leuhô lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin. Tapuasa, dan dudoe ujong-ujong lillahi ta'ala. Meulillahi ta'ala nyan payah meurumpok. Nyang keuneuk watèe muprang baroesa meunurot ni. Peue ni lillahi ta'ala, Islam beuteudong, beuteuglang di bumoe Aceh. Maka Allah lah nyang meurumpok. Karena gobnyan geubela agama. Abdullah Syafi'i, ya, Abdullah Syafi'i ka ureueng daerah nyoe kan? Apa keudeh watèe ureueng datang keudeh? Ah, kan? Darussalam tu. Ah, pokok jih keunan, lôn deungoe-deungoe keunan. Abdullah Syafi'i sampoe uroe nyoe mantong dikeunang lé ureueng. Mantong meudoa lé ureueng. Abdullah Syafi'i geujak muprang, peue niet gobnyan awai. Islam, Islam di Aceh. Maka dikeunang kubu. Dikeunang bak kubu jak lé ureueng. Na ulama-ulama Aceh nyang jak lom geubeujuang mantong jak ureueng bak kubu, uroe nyoe kubu geupeugöt, imeudoa lé ureueng karena Allah. Cut Nyak Dhien jameun mantong uroe nyoe ipujoe-pujoe lé ureueng. Teungku ma teungku di Meulaboh. Di Meulaboh ipat di gampông Mugo Rayeuk. Dari kota Meulaboh keudeh teungku sekitar 60 kilo. 60 kilo dari Meulaboh meunyoe tajak, ho, kubu Teungku Ma nan teupat Lauteun teungku. Lauteun kubu Teungku Ma, ilôn ka lôn jak. Uroe tajak meuhi geulimeung teubacut. Tapi ureueng keunan meutamong ijak. Ijak ureueng keunan. Pernah dari Jakarta, dari Jakarta, Kopassus. Keunan ijak malam, jak duek, jak meudoa awak nyan. Ah, meunan. Lôn jak uroe jih, watèe lôn tuan jak tu, na sidroe ureueng hinan jipeuduek bak kubu nyan, Lauteun kubu Teungku Ma. Tapi ka jipeugah balèe-balèe, hinan tinggai. Sehingga na sidroe ureueng geuceurita, ureueng beuet di blang Bladeh awai. Teungku nyang jaga kuburan nyan, khadam lah bahasa jih, Teungku Sabirin nyan tu. Di blang Bladeh bak tu geubeuet. Jadi geuceurita di balong na ureueng nyang bak kubu nyan, teungku inan sidroe nyan. Inan geuh nyan sidroe geugeuéh inan. Watèe uroe geupeudeh lampu geuh, malam geupeudeh-peudeh lampu inan tinggai. Rupanya malam pajoh khauri nyan geuundang nyang ureueng duek bak kubu nyan, nyang bak jaga bak kubu Teungku Ma, geupajoh khauri sigoe ngon lôn. Ha, geukheun lé, ha, pat geuh nyan tu. Ha, rupanya awak Jawa nyan tu, dari Jawa ijak. Trép jih bak kubu Teungku Ma nyan. Ipeugah bak lôn amanah guru-guru kita, ya, ipeugah kan? Meunyoe bahasa nyoe amanah gurèe-gurèe untuk tajak cok beureukat. Ha, tajak khadam bak kubu aulia-aulia, ipeugah bak peujuang-peujuang. Dari Jawa teungku sidroe keunan ijak bak kubu nyan, Lauteun nyan, hinan jak duek jak jaga. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulèe tanyoe peugah kon keu ureueng nyan, keu kubu teungku. Ha, meunyoe ureueng karena Allah Rasul, sampoe uroe nyoe ipujoe lé ureueng. Tanyoe uroe nyan meunyoe tajak tabeujuang karena Allah, maka geupeumulia lé Allah. Na lom ureueng tanyoe nyang muprang-muprang uroe nyan lakèe meu'ah bahasa. Igobnyan hana teuingat keu agama. Igobnyan teuingat geuh nyoe meunyoe keumeurdeka kali nyoe, beukuteumong duek keu menteri sagai. Beukuteumong duek keu pejabat sagai. Beukuteumong duek keu bupati sagai. Ka keuh nyan sagai meurumpok. Uroe nyoe beuteumong duek bupati. Ka keuh na. Ladôm niet lam até beukuteumong peugot rumoh saboh. Beuna moto saboh. Maka uroe nyoe sineuk nyang muprang-muprang awai. Ka na rumoh, ka na moto, ka singoh. Nyan niet. Malah nyang luar biasa, watèe muprang tanyoe uroe nyan, na lom igobnyan hana pike sapeue, pokok jih nyang muprang. Igobnyan teuingat keu inong sagai. Beureutoh beudé ateueh ulèe, gipo tam tum tam tum, geupluek rata gampông, rata gampông geuteumong meukawen. Hana pike sapeue. Na kan? Na. Tadudoe tadeungoe, tapi nyang nikah padum boh peurumoh. Katanya bak kau jih padum boh peurumoh, oh, meurata jih, peurumoh di gampông jih, jih na peurumoh, jih na peurumoh rata. Teungoh muprang itanyoe droe teuh nyang ka lheueh tameukawen, peurumoh teuh tinggai, jih cuma meukawen rata sagoe. Artinya menurut niet. Jadi tanyoe malam nyoe nyang lôn peugah ilèe, menurut niet tajak keunoe. Sidroe aneuk miet muda tu, sidroe aneuk miet muda jak u Arab. Jak u Arab. Tinggai di Arab 2 thôn di Arab. Rupanya na sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thôn di Amerika, kan aneh, ulama u Amerika, jih u Arab jak. Watèe woe keunoe u Indonesia, meusapat jih. Meusapat aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama. Adak bahasa tanyoe abu lah kan? Abu. Nyoe paih. Ukoe hayeue, Bu. Pakon? Di Arab. Taeu Islam di Arab, kok kreueh Islam. Kok nyoe, tantang sapeue han jeuet tapeubuet. Tapi lôn nyang hana kupike Abu nyang pancuri, koh jaroe macam lôn. Tapi lôn hana kupike bak na lonte di Arab. Kheun muda nyan, jak peugah bak Abu. Na lonte di Arab. Awak Arab nyoe, nyoe taeu muka itôb, uroe itôb Abu muka, pakèk cadar bèk deuh muka. Tapi uroe itôb muka, malam punggong muka. Jak cerita bak Abu. Heh, dikheun Abu. Geutanyong lé Abu, "Kah padub trép di Arab?" "2 thon di Arab, Abu." Geuteu'oh lé Abu. Aneh jih dah. Ilôn di Amerika ka 2 thon. Tapi yang aneh, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas di Amerika, yang aneh di Amerika hana lonte. Hana lonte. Itu oleh aneuk muda nyan, hana mungken Abu, meu di Arab na lonte, masa Amerika hana lonte. Hana, kheun Abu, 2 thon lôn idéh meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka teuka? Hana, Abu. Cuba ilôn kujak keudéh, kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh, kujak seutôt Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, pat nyang na Islamic Center, pat nyang na meutamong-tamong ureueng Islam. Ilôn nyang ka kujak, hana kuat seutôt lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang kajak lonte meurumpok. Ya, ni ilôn kan? Artinya tergantung bak niet geutanyoe. Ya, meunyoe niet geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah nyang gét, nanti nyang gét nyan sapeue. Tapi meunyoe niet geutanyoe bak tajak nyoe tajak mita salah teungku, ka keuh salah teuh. Nyan cok listrik, itu pun. Tak deungoe cok nyoe, ih, tarik listrik, keriting, oh, ih. Apa ni dia? Cok dah. Telepon. Oh, Pak Mak, ya Allah, ya Allah. Tak ada perlu rubah dah. Ah, benar. Itu ilôn cukup ya, ilôn bak listrik nyang imat bru bicara. Sebab ilôn kan pernah kena listrik, ilôn cukup ya, maka ya kuku kegok ilôn. Kan? Ah, nyoe meunan kan? Ka, sapeue maksud. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, ingat tatupat nyoe peue dasar pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe cukup hina bak Allah. Hina that donya nyoe, hana yum bak Allah. Sangkira donya nyoe na yum bak Allah, geupeugah lam kitab, duek sayeuep jamok mantong. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé, Tuhan. Han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, meusaboh titek han geubi keu kafé. Tapi karena donya hana yum bak Allah, maka geubi kafé-kafé, maka kafé-kafé geupeukaya, Tuhan. Malah kadang-kadang leubeh bagaih geubi keu kafé ngon keu geutanyoe. Di kafé teuh meudoa bak patong, meulakée bak patong. Macam iseumah patong ilakée beuék peugöt rumoh. Allah geuteupeue ilakée bak patong, geukheun bak malaikat, "Kajok ju puji." Nak ék peugöt rumoh, leubeh cepat kafé peugöt rumoh. Kafé lakée kapai, kapai-kapai geubi Tuhan. Awak aleueng ié na nyang ka 18 thon hana aneuk, geumeukawen geulakée bak Allah, hana geubi-bi Tuhan. Betul. Talakée kaya, ka kuthan treb ka han geupeukaya Tuhan. Rupanya hék taklik-klik Allah meunoe. Lagée tanyoe sayang keu aneuk keunan. Allah sayang keu nyoe keunan. Malah leubeh Tuhan sayang keu nyoe daripada nyoe sayang keu aneuk. Itanyoe sayang keu aneuk, watée ilakée, bu that treb ka ilakée. Ayah, ilôn neubloe HP, ayah, neubloe HP, ayah, nyang na han Android, ayah, ilôn awak, HP Vivo, ayah, weh sabe ilakée. Takheun, takheun bak jih ka saba ilée, ka saba ilée. Meunyoe jak sikula kan takheun, teumat glah 6 kubi teungoh. Ilakée glah 1. Watée ilakée bak glah 1 ka ilakée takheun tamat glah 6. Dari glah 1 keu glah 6 padum thon? 6 thon leubeh. Meunyoe tamat nyan takheun lom bak jih, na nyang tamong meu'en lom takheun. Kajak SMP lé, tamat SMP jak ayah bloe lam göt saboh. Meunyoe ijak beuet bak dayah, baru takheun ka beuet ju ilée, tamat mahli singoh kubloe. Ka nyan takheun? Ya, meunan. Cuman dari jibeuet matan takheun keu mahli, padum thon nikah inan nyoe. Untuk hana timoh lungkai. Ya kan? Bak ilakée ipreh bak ayah. Kon han sanggob tabloe cit hana tabri lé, sayang teuh keu jih. Na nyang sayang nyan bék reuloh jih. Meunyoe tabloe ju HP teungku han item jak sikula. Meunyoe tabloe ju HP han item jak beuet, bék reuloh jih, maka hana tabi lé keu jih. Tapreh beusiap baru tabi, ya kan? Ha, Allah meunan jih. Na nyang talakée han geubi langsong, geutakot reuloh geutanyoe lé Allah. Maka geupeubiyeu lé Allah, ho, ho lé, ho lé, galom siap, teuka ka siap kubi. Aci lakée linto, ilôn lé inong lakée linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyan mantong umu 3 thon lakée, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thon geubi Tuhan." Hana geubi ju, nyoe geubi linto, bantoh linto, droeneuh umu 3 thon, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thon saba. Padum umu baru geubi Tuhan?" Umu 25 thon, umu 20 thon baru troh linto rumoh. Neulakèe manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geupreh siap tanyoe geujok lé Allah, bèk reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakèe lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. Ape, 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 siapa ini?" Oh, kau kenal aneuk miet. Rupanya teungku ka beuet meumanyang dia. Ha, e, go. Suara, ha, ha, e, le. Rupanya tatarék-tarék. Wih, balek-balek aneuk miet. Ih, klik aneuk miet. Ah, dia duduk baru tajuk. Ha, kan? Bak iklik ibalek-balek nyan galak. Galak. Hinan rahi seunang ya, bak ibalek-balek. Ah, dia sudah, ha, dengkem dia, iya, kayak klik. Allah lagèe nyan geutanyoe. Na nyang watèe taklik geutanyoe, Allah galak tu. Beutaklik-klik lé. Beutaklik beudôh teungoh-teungoh malam, taklik, ya Allah, apa nak Nabi lé tak pakai apa nyan? Ya Allah, Nabi, ya Allah, tengok. Kawan, kubur dah parionya, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Ka eu hamba lôn." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan rhot ie mata, ie mata meuyum bak Allah, iteubiet reuôh teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya, meunan. Maka donya nyoe hana yum bak Allah. Ka. Keujak lom ah. Alamat dia pendakwah ni kan? Mana rencana ni, dia peduli ni, ultra long kan? Kan? Kira demi kaya, na, ini ku tengah dia. Tengah dia, ni, yang model ipin dah, ni jok dah. Ipin di, ni jok di, entah ni beri di, ngan dan, hai, tengah, kecok lagi dua ni. Ayat di, dia berapa? Ha, paling mati, mana tempat-tempat kampung lagi dua ni, yang mati. Ka. Aji ni kalau. Donya hana yum bak Allah, tapi na asoe donya nyoe nyang meuyum bak Allah. Ya, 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 ya. Meunyoe bak tanyoe kulét hana yum, asoe meuyum. Peue nyang meuyum asoe donya cit neukalon. Di antara makhluk-makhluk nyang geupeugah Tuhan nyoe na makhluk nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Soe? Nyan kheueh Nabi Muhammad. Dumna yum Nabi Muhammad. Ha. Hana saboh ibadah nyang geuyue lé Allah keu manusia, Allah geupeubuet hana ngon. Nak muphom dan lôn peugah? Contoh, Allah geuyue tanyoe ibadat, geuyue seumayang, ya. Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Meunyoe meunan ubé na ibadah nyang geuyue keu tanyoe lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi na sipeue nyang geupeubuet lé Tuhan. Sipeue tau. Peue teuma nyang sipeue nyan? Meuseulaweuet keu Nabi. Pat tanda Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusalluna 'alan nabi. Allah meuseulaweuet lé geupeugah Nabi Muhammad, meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat mandum meuseulaweuet. Maka baru geupeurintah nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng meuiman, sallu alaihi." Ka meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Baru geupeurintah nyoe, Allah meuseulaweuet. Ya. Maka nyoe kheueh keuleubehan Nabi Muhammad. Ha, Allah geuakui Nabi nyoe, geupujoe. Dalam Al-Quran, Allah geukheun lom, "Ya Muhammad, innaka la ala khuluqin azim." Hai Muhammad, gata memang akhlak gata luar biasa. Allah geuakui Nabi Muhammad. Walaupun nyan Allah peugah cit kan? Ya, benar. Tapi itu kelebihan Nabi Muhammad. Di saat Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka geupeumulialah barang yang menyangkut ngon Nabi Muhammad. Adik, adik. Lahé Nabi. Saya baca adik, udah kamera. Geupeumulia. Isra Mi'raj Nabi geupeumulia. Wafeuet Nabi geupeumulia. Lahé Nabi macam geupeumulia menyangkut ngon Nabi. Rupanya meunyoe ka mulia saboh-saboh benda, debu barang nyang seutôt benda nyan mulia cit. Contoh, nan deungoe mi? Hai. Quran. Kadok, kadok dia. Quran mulia apa hai? Ya Allah, aku bubé, bijak bubé. Eh, kacau, kacau listrik. Nya kai mat listrik. Nah, nyoe. Itu apa ya, gitu. Takut, nah, takut yang telanjang dia kan. Nah, apa nonton. Takut ya. Apa nama? Dah bulan di listrik aja. Kenapa? Oh. Ya, dia tu saya lu guna listrik. Tapi nak guna ni hari jak ni kan ni. Ka? Aceh ni. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, peue nyang meusangkot ngon jih geupeumulia. Contoh. Ka, Quran. Quran kan? Nan turi lé Quran. Ah, Quran nyang meunoe huköm nan turi Quran kan? Nyang Quran, nyang geukheun Quran nyang geukheun kalam Allah. Watèe teucok Quran na, tanpa baca mat, Quran dan cuma kata nyang Quran. Nyoe peurintah nyoe kon Quran. Nyang Quran nyang meutuléh dalam, meuti alif lam mim. Nyan geupeumulia. Alah, sebut. Tacok lé. Peurintah nyoe. Karena meusangkot jih meutuléh nan peumulia jih. Contoh nyoe mengaku. Bismillah mulia buhan. Oh, neucok bismillah deungku neutuléh bak undangan. Bak undangan neutuléh. Nyoe undangan nyang meutuléh bismillah nyoe jeuet cok labu ék meunoe. Pakon? Karena na bismillah. Ah, ni kan? Kan mulia undangan. Meusti jok undangan saboh teungku dari bupati. Bang jok undangan dari bupati saboh teungku, hana bismillah gambar ni kan. Dak lihat. Oh, dia tak baca hari Minggu, poh silah bulan-bulan. Dia kejok undangan tu kata gempa macam mana? Hidup belum ni anak tu, mana juhom ni. Apa yang urusan? Aja kurang ye. Undangan dia duduk, tapi lagi aku pandu ungu kena. Aneuk babak baliho, peugöt gambar, peugöt gaya gambar, kan, gambar. Tengok kayu ni kan, kata duduk ada gambar urang ni lah, kan? Ya, benar. Tapi bismillah, bismillah meutuléh bak undangan, undangan mulia. Meunyoe meunan Quran nunggu, meumulia keureutah jih. Keureutah nyang na Quran nyan. Karena na Quran nyan, kan ka mulia keureutah. Alien dan mulia nyan meumulia Quran. Taeu meunoe contoh. Kulét leumo, deungoe tasie leumo, saboh tacok kulét. Nyan kulét leumo nyan na mulia? Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tajai ngon tatiek bak peugeu nyan. Meunyoe hana ipeurae lé asèe, ka ipajoh lé seureuga kan? Nah. Ah, tacok di kulét leumo nyan. Lheueh tasie kulét leumo, tacok kulét leumo, tarah beugleh. Geutamprok mandum tarah beugleh, tadèe beutho. Tapeugöt keulapék Quran. Peugöt keulapék Quran. Watèe ka jeuet keulapék Quran, mulia kulét leumo, ha. Baca beuet teungoh malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Tacok Quran, tacok. Ban tacom Quran, ka meucom kulét leumo. Ha, pakon roh tacom kulét leumo, ka imeungon ngon kuru. Ha, ni takam sambung. Cok kulét leumo, adèe butho, peugöt keu tambo, peuduek meuseujid. Peuduek meulasah. Poh 3 malam, ibeudôh. Acik, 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 acik. Kayèe, hana kayèe, sini. Cok peunyempoh, cuma icok, ipoh. Poh 3 malam, ipoh. Kira jih, nyang lé leumo, nyang bak ureueng poh, pun poh, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, bau aja bak. Buleuen puasa. Macam nyang kulét leumo mantong, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, kamu ngalong kamu, kamu. Di mengenai ngon Quran, poh kulét malam ibeudôh, ureueng poh kulét malam icok, kulét dia menyambung Quran. Artinya, buta. Tanyoe udép nyoe deungon menyangkut tanyoe. Ngon tho tameungon. Maka meunjak na pilih-pilih nyoe. Bukan mandum udép tameungon. Maka geukheun lé ureueng awai na nyang bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet kaba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet kaba u rumoh, sekedar meureumpok bak jalan. Itanyoe ngon cukup ganteng, cukup lagak, cuma di ureueng hana buet. Maka, leubeh ganteng di ureueng nyan, kaba rumoh, rumoh, rumoh tu. Taba rumoh, ieu peurumoh nyoe, pulang peurumoh tu lagak ai dia kan. Ban taba ngon cukup ganteng, dia ganteng. Leubeh ai dia. Malam tu kan, saya kecuali ngon cukup ganteng, peurumoh nyoe gaya patron Thailand nya. Nyan baru. Nyang keujeuet na ngon nyang sekedar bak keudè kupi bèk ba u rumoh, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Ya, tapi nyang ngon taba u rumoh nyan rata lulu, rata sipit dah na awak tanya kopi pun rumoh jauh rumoh. Maka ngon toh tameungon. Nyan, kadang, maka ban tamita ngon, ngon nyan hana beutôi, nyan sekedar peugah haba biasa ngon jih bèk ngon that. Contoh nyoe uroe nyoe bahasa jih, sabu-sabu na, jih ngon hitam, jih ngon jih. Ha, kita nyoe ngon akhé sabu-sabu, awak pih sabu-sabu, nyoe kita nyoe hana meucéh nyoe, hana meucéh muka hari nyoe. Meungon mantong jih, tapi meungon jih, meungon jih. Tidak begitu, menjebak budé. Lé jih, menjebak dah meungon jih, hana meucéh. Ijmak, ijmak tu dah 60 rumah dia tak pernah. Ka, Bapak. Saya boleh pak, pak, apa nak lah. Adik, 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 adik. Pak, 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 pak pada kuat ni. Tapi kita mengan ngon kau dah mengan. Oke, maaf tu. Nah, ureueng di Alue Ié nyoe nunggu hantom pernah icong jaroe gobnyan lé gob sigoe. Nah, kan? Hantom icong. Nah. Hana pian nyoe di rumoh nyoe ka dapat ha. Nah, kan? Gob laén hantom pernah icong jaroe. Aduh, adik, apa tu? Nah, hawa ni wabi icong jaroe droe. Hawa tu. Nah, nah. Beumaten. Adik tu. Meunyoe beuicong jaroe lé gob, hana meucéh malée. Aduh, adik, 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 ha? Peusi ngon soe deungon? Ngon Abu Buta Krueng, ngon Tutho, eh? Jadi jak Tutho, eh? Jak Tutho, sampai Tutho. Jaroe Tutho sama, Tutho, tapulok kena kecil ngon kawan tu. Saja, aduh, eh? Dan pura-pura kemat, ya, ya. Tutho jak lakon, Tutho jak lakon. Itu gua punya jaroe sama. Kai tung-tung tu, ni jaroe ni, kalau kecil, kan? Tajuk di jaroe ni, apa kata? Kum, itu kan jaroe tutup mua, itu kan jaroe dari juga na yeuh. Icong baju waktu ma, tak berapa. Kita nyoe tinggal di hati mubuet laju teuka, kan? Itu menggucap jaroe dia, tapi menyong nyan tak mengan. Ya, dia kata, Mama tak mengan tinggal aja temu-temu tu, cuma pasang dari bak jaroe dia, ini pasang gede, pasang jaroe dia. Menurut ngon. Betul. Jadi, nyang tanyoe peugah meunoe contoh. Ayo, Pak Umi. Ulu, ulu, ban ka mulia sidroe ureueng geupeumulia. Ayo, adik, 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 pasal leumpang. Ureueng watèe ka malém nunggu sidroe ureueng ka malém, lagèe tu di blang beuladi, ya. Ban ka mulia tu nunggu nyan dupi-dupi tu mulia. Abu Kuta Krueng geupeumulia, kan. Ini kemeng, adik. Cok adik buat pasal leumpang. Mesti geuduek Abu Kuta Krueng, geuduek tu, siap geuduek dupi, geuduek dikeue. Neujeuet ka dikeue, ateueh dupi tu meunan. Neujeuet. Mana jeuet tu? Walaupun teuka dikeue nyan tu hana beungèh, tapi na ureueng laén nyang geuputung bak umat muka. Apa aku, bang? Ya kan? Bang, na dupi tu, itu na sahabat dia jak dia kan, hei, mete dan dapat. Ambil, bang. Dan, karena na dupi tu. Depan mana? Maka ka mulia dupi nyan. Maka iduek bak ulèe tu, iduek bak ulèe Abu Kuda. Tabloe dupi lagèe nyan tu, padum dupi nyan, 50 ribèe, dupi tathok di nyoe. Itanyoe lheueh tathok dupi lam keudè kupi dudoe ka nonton bola, bola malam. Ijamong ngon deungon kon ilikeu, meuninggai bak ulèe ngon dupi khok kuah ai landa. Iman cuma dupi ka cuma dia kamayang, hai, ui, luwa ai lawa. Nah, ni. Aku mayang-mayang dupi-dupi kau luwa ai lawa. Nah, meunyoe meunan geupeugah lé Allah, watèe ka mulia ureueng, mulia meusangkot nyan. Tidak. Itu tidak. Bang Ijak, Abu Kuta Krueng, rumoh dia, "Assalamualaikum, Abu, Abu, bang kita mau Abu Sam." Dia tengah sebut hilap. Tengah sebut hilap, karena ureueng sebut siap di hilap, hilap Abu, Abu, hilap, hilap dalam rumoh tengah, kan? Nah, ni hilap Abu, hilap tanyoe. Nyang meukeujih tajak keu walu na peue takira teungku gata, sagai ka gata. Tatuléh lam bak kitab, gelap ini pakai CCTV, jangan dicuri nyang-nyang gob. Hana itu gelap, itu leumboi dia apa bunoe, dia tajak leumboi jeumplueng, benda awak leumboi kureueng. Leumbôi jeuet meucue lé gob. Keuneuk jih, nyoe lôn peugah nyoe ilée, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Ka, tapuwoe keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe mulia teungku, trok bak malam lahé Nabi. Watée lahé Nabi, malam lahé Nabi teungku seungue seungab. Binatang meusaboh binatang hana meusu teungku, seungab teunang. Angén hana leubeh that. Su'um that jih hana. Nyoe saban lagée keujadian Lailatul Qadar. Akhirnya malam-malam nyang paleng mulia lam donya nyoe. Ya kan? Malam nyang paleng mulia, uroe-uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang paleng mulia. Lahé Nabi ngon Isra Mi'raj ho leubeh mulia tu? Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Uroe-uroe mulia. Nyang peurtama lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhée uroe nyang paleng mulia, yaitu buleuen Ramadhan. Alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura, 10 Muharram, ya kan? Nyan uroe-uroe mulia, nyan malam wafeuet Nabi dan sebagainya. Nyoe bèk gadoh lé nan. Meunyoe meunan Nabi nyoe malam lahé Nabi seungab seungue donya nyoe. Malaikat nyang na i langét ban tujoh lapéh langét. Tanazzalul malaikatu waruh. Apakah panyang that teungku bak le malaikat? Tapi nyoe lapéh langét ka dibuka. Tanazzalul malaikatu, bak le malaikat. Meunyoe sidroe malaikat, tanazzalul malaikat, sidroe tu. Bukan le. Ubena malaikat treun mandum, geutreun malaikat nyan mandum keunoe donya nyoe. Watée geutreun geubuka sayeuep malaikat. Watée geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Maka watée nyan teungku, adak basa nyoe lagée ceurita Lailatul Qadar keunan. Tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, keu tanda beuklam na Lailatul Qadar, teuntée beungoh, kan? Mata uroe teulat iteubiet. Nyang geupeugah lam kitab. Nyan tanda na Lailatul Qadar di buleuen Ramadhan. Mata uroe teulat iteubiet. Ka reudôk, ka reudôk. Meuhi lagée meuhi seupôt bacut. Pakon? Karena malam nyan treun malaikat. Jadi malaikat watée beungoh geuék u langét, nyoe geubuka sayeuep, mata uroe agak teutôp bacut. Nyan. Jadi, watée lahé Nabi lagée malaikat geutreun geubuka sayeuep mandum, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét meusaboh jih treun. Iblih ka leupah u langét, iblih treun hana lé. Itanyong lé Iblih bak Iblih laén, "Hai peue lé donya keujadian?" Seuôt lé Iblih laén, "Ho, mulai puta nyoe, han jeuet tatreun nyoe. Sweeping brat hai." Rupanya maka watée lahé Nabi meusaboh Iblih hana trok. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana jak Iblih. Nyang keujeuet watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi hana geumo, bahasa Pidie mo, hana klik Nabi. Geutanyoe mandum klik teungku watée lahé. Pakon lahé tanyoe klik, rupanya watée lahé tanyoe ijak Iblih bak pusat jih. Iputa bak pusat, jadi dia klik. Geutanyoe mandum klik, kon aneuk mantong klik, awai klik ma ilong. Di ma, aduh, aduh, aduh. Nyang na ileumèe bacut, Allah. Nyang hana ileumèe bacut, aduh, maaf. Aduh, maaf. Ka teuingat keu ma. Allah. Ya, nyang na teuingat keu Allah. Nah, rupanya teuh sakét teuingat keu Allah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng Aceh, han geupeuteunang sabe nyoe. Watèe ka teungoh teunang-teunang syam, geupeugah banjir nyoe. Teungoh mangat-mangat ka teunang, hi lé geumpa sigoe-goe. Ka teuingat keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban ék moto Pajero Sport, tabloe teungku saboh. Hukôm lagak 400 juta leubeh tabloe moto Pajero nyan. Ban taék dalam bèe wangi teungku, ék tanyoe jak Banda Aceh, ban ék supir u dalam sat, ipeudeb AC, teupie meusam-sam, meuipeudeb musik di dalam. Peudeb musik. Tung, tung, tung. Na ureueng meureuti, kan? Hana. Na ureueng meureuti, la ilaha illallah. Na. Hana. Ya kan? Malu lé mata pih. Boh musabah bak kaca pion ijak lé ukeue supir, ukeue supir keudeh jak keunoe. Ya. Ya, ni pajan baru meuratéb teret langsung. Geureumbung sigoe kon tabang. La ilaha illallah. Geureumbung ureueng tuha ikot bèk tajam that. Aneuk, meunoe beutôi mongkoi tu mana buka bèk tajam. Tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Bèk ka tinang-tinang, Aceh ka laleng, nyoe ka meukeupal ureueng bak maksiat, geugoyang Tuhan sigoe. Iya, astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah ka gempa. Meunyoe brat gempa cit kan, meunyoe watèe tsunami Banda Aceh teungku, mandum meuratéb teungku. Awak, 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 cit, baru dah baik. Cukup jadi, ya. Kira itu meuratéb, kira lai, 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 buat lai, mah, lai. Ya, rupanya nyoe keuh hikmah-hikmah nyang geupeugah nyang geupeugah Tuhan ngat ingat keu Allah, ingat keu Allah. Ya, meunan. Nyoe ah, meunyoe alue ié teuh tuboh na peunoh. Peunoh. Na. Peunoh. Pajan peunoh meuseujid alue ié, keu teuh peunoh ié lam bong. Bri treun banjir sigoe hana keusoe trok nyang meuseujid belum. Bagi lam meuseujid hana ié keunan, meutamon meudungkai dalam jiwa nyang bak saboh mimbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Pas lagi muka dah, ya Allah, nyoe baru phon di dalam meuseujid. Ni mutu bude nyang tuam tu muprang nyang tu di kampung je lain hana hal lain dalam meuseujid. Nak langsung, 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 mereka semua keberkahan tom tom. Ya kan? Sekali meuteubiet dulu ya pun lagak aku ni ramai mantong aja, masya Allah, jimu menu. Ya kan? Tapi kita tuboh tu pemain lama tu kan, pemain baru macam lama. Eh, berdoa kan. Imam di dalam masjid na tujoh, eh. Tujoh nyang berat tujoh betul di na nyang oh, mana? Apa tak ada na lagi buka rumah kau tujoh juga. Alasan macam tu, katanya mak nyang tuha-tuha, lalu jak-jak lom meuseujid, sakét nama gua. Ai nonton dijuak tu boleh pui, ah, nyoe jak subah, leupui. Nyoe watèe bunoe jak cok minyeuk, kan, dalam subah baru berangkat. Jak ba boh ni malam, jak ba gulai, putra gulai malam, mau buat jalan, mahapit-hapit gulai ngai, ikut ni lewat, mahapit. Hana dijuak, sok jalan, lapis. Ya, subah, eh. Nyang muda-muda ya, banyak main futsal, ya. Poh buat beungoh je. Nonton bola bak TV, poh 4.5 lima. Tentu boh, mutiga deh, zaman. Selamat, ke, orang kemurah tahu lah. Iya, iya. Kai dah. Hai, ureueng hana seumayang, dah keu puyoe tu, kan? Ipoh tu. Dah. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that cerita tanyoe. Nyan, teuka Nabi Muhammad malam lahé Nabi sungu malaikat geutreun. Ah, maka lahé Nabi hana klik-klik, itanyoe kon ada ban peugah bunoe, bukon aneuk klik awai ma klik. Aduh, ma, aduh, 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 aduh. Nyan, nyan na ureueng tanyoe sampai teungoh-teungoh lah. Taseuôn han lé, kulét, lagi, lagi sakét. Ah, sakét, kulét, kecil sakét. Bu, lahé keuneuk lom, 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 lom. Maka dia lurus, na ureueng kheun meunan pakon that. Ya, lu, ya, na. Padum boh ka ingat droeneuh, idong dukong peuet awak nyoe, inong ban peuet awak, awak gang kamoe peuet awak lom. Idong agam mandum leupah hawa kubuinong saboh teuk padahai ka limong dah. Ka hawa lom. Nyang padahai nyang kana nyan na nyang operasi lom lam kawan. Dua boh operasi, meutai-tai operasi. Ukuran kon rab pintoe jijak laju nilai tu. Ya kan? Tapi dia duduk kalau. Ha, ni kan. Rupanya kalau di lom. Nyang kurang na mak tuan sampai. Ni mak tuan. Kudu atau mak droe tu. Kudu, kudu, bau leh aneuk. Ka meureunteh aneuk keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aneuk meudoa. Ila ni kata ba aneuk. Lakoe tu hai telepon aneuk cok-cok kan dua uroe aneuk woe lé kan minta laén. Tanyoe meunyoe nyan geupeugah teungku, sampai geupeugah teungku ni kan. Mainan gede, Pak. Oh, mak mai geupeugah nyan, oh, minggu ni, tunggu doa dah kawan. Telepon lagi, telepon HP anak pun. Ada apa? Ada apa ni, Bang? Mak tuan ka geuklik nyang kurang na mak bidan lam kawan, i mak bidan pih geutamah klik. I mak bidan meuguru ka klik-klik geutamah klik. Ka klik mandum na ilôn je bekerja gitu dia. Nyang lé teuh lahé teuh. Ijak burung, burung, burung klik. Si burung pilu klik di teuh. Lhèe boh lama klik burung. Burung klik itu sampai lagèe ureueng inong keunong poh. Ureueng inong meunyoe keunong poh kan. Gudong lakoe puam, gudong puam, puam reubah nyan ureueng inong geuklik irama phon, irama Bayati Suri. Cuma bunoe ureueng inong bagaih tuwoe. Bagaih tuwoe lé abang bunoe ini lé sakét, beusakét that, tapi bagaih tuwoe ureueng inong. Nyan dikeunong poh nunggu, nyan na meuhèe uroe hana peue haba nyan. Nyan lhèe uroe tawoe malam keulhèe ka kheun hai ho teuh nyan pat. Tapeugah icè, icè, icè. Pah bak dia pah bui. Lhèe uroe mantong teuingat, peuet uroe mantong teuingat, 3 minggu mantong teuingat. Leubeh laén ka tuwoe. Ka 10 uroe geukheun lé lakoe jak tajak u Matang, jak pajoh nitô, jak, jak. Nembak mata ka biru nyoe keunong poh ni. Boh budak beuteubai bacut. Tubai guloi ho kuta blang jak pajoh nitô gatok. Meureumpok ngon di tengah-tengah, pakan ni mata. Mupok tamèh. Tamèh mupok, gimana cara, ya? Padahai cit tamèh bak meurumpok, meurumpok. Kai lehok, aduh, ya, pura-pura dawa. Kak, i burung, i burung. Ka bah, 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 bah. Oh, bere, ya, tendok ka tengah malam, ka tupai lama. Nyan lama ka yue ka tengok, nah, tujuak betul. Teuka dula malam, nyan baru irama burung klik bak jrat. Nyan teungoh, nyan teungoh. Ih, burung ni tanya lagi. Iklik burung. Itanyong lé burung laén keupeue ka klik. Ijaweueb lé burung nyan, "Kiban ka klik?" Agé cit ka lahé lom. Ka. Seulahé Nabi hana klik. Sidroe hana klik. Siti Aminah, teuh neupeulahé Nabi tanyoe nunggu agé hana sakét ju. Hana geuteupeue kiban sakét. Nyan ban leubeh Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé kon hana peususah ureueng chik. Geutanyoe na nyang tiga, na nyang lhèe uroe hana lahé. Sakét na, sakét, sakét na, tapi hana lahé. Sampai puplueng rumoh sakét, ureueng nyoe ka puplueng rumoh sakét, hana lahé, pui dua kali tak turun sagai. Punya jameun pun hanya 2 malam je na. Imak bidan ka geujaga, ka geujaga, nyan ka 2 malam. Lahé hai tem. Rupanya Aminah hana sakét. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat ka troh keunan. Rupanya geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe trok? Apa? Asiah dan Ada lagi? Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kubu. Pak dengar peurumoh Imam Syafi'i. Tanda nangis dengan awaknya anak apa kan boleh dalam apa? Banyak nyawa lain. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ada awak ni. Apa aneh yang pegang lagi. Coba drone pun dengar. Asiah peurumoh Fir'aun. Cak. Watèe lahé Nabi tanyoe teucruk lahé, teucruk geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lagèe ureueng seumayang watèe lahé Nabi tanyoe teucruk. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt, jimeupeudong. Lagèe posisi ureueng sujud, artinya Nabi tanyoe menyembah Allah. Pakon lagèe ureueng seumayang, tanda Nabi tanyoe neuba seumayang. Sembahyang. Ulèe meutangah. Apa boleh hadir? Apa boleh hadir? Itu, apa boleh hadir? Meutangah bacut artinya Nabi mengesahkan Allah. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Hadir. Hadir. Bangun, bangun. Ummati, ummati, ummati. Jadi balahi ingat ni. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watèe keuneuk abéh umu Nabi nyoe umat lôn. Watèe bangkét lam kubu Nabi umat lôn. Bak titik siratal mustaqim pih salim ya Allah ummati. Neupeuseulamat ya Allah umat lôn. Jadi Nabi nyoe penting sabe-sabe tersebut. Nyang ban sayang Nabi nyoe. Maka dukungan sayang Nabi keu nyoe wajar that nyoe tasayang keu na. Rupanya Teungku geubeudôh Asiah geumat Nabi nyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeut bu. Meukeumat bak tanoh geubeuet-beuet na teubeut han. Pakon han teubeut? Seandainya watèe geubeuet teubeut deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Nyan keujeuet Nabi Muhammad dicrup lahé. Jadi, tanyoe kan, Bu, teuh maté di lang-lang ie keunan, nyang teuhon. Dicrup. Manyét ureueng Islam ka dicrup, Bu. Ya. Geupeugah lé Allah, bèk di keumaluan, bèk hina. Teuma pakon na manyét sampai teulinceueng geupeuhina kadang meubuet geutanyoe lam donya. Ya. Rupanya watèe geubeuet han teubeut geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan kacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn, geucok geubungkôh." Watèe geubungkôh ban geubeuet barô teubeut. Nya, barô teubeut. Barô geukalon muka luar biasa, muka Nabi nyoe putéh meujeulah. Yoi ladang kan meuligan, ka lheueh khatan yom masana. Teulahé Nabi hana meulabu ngon darah. Nya, hana iteubiet darah meusaboh tijong. Teulahé aneuk deungon keudroe darah. Teungku lé mak bidan lahé ka lahé, tapi aneuk miet hana meuho. Tukon bak ayah, tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé. Kupeue ié saboh timang, oh, hanté saboh timang nyoe ka jibit darah batée, that darah kayée lom. Maka saboh timang cit, thalio peue keunoe. Kusiram-siram thalio, meurumpok aneuk miet, beda jagoan. Meukeue lé mak bidan hana 1 buleuen nyoe, 7 buleuen ka lahé. Meukarat beutôi sabai nyoe Piala Dunia ka nyoe. Rupanya Nabi nyoe geumat, teungoh geumat-mat Nabi nyoe geucok lé malaikat. Watée geucok lé malaikat, geupuplueng-puplueng lé malaikat. Ho geuba, geujak peuék u angkasa, di langét. Di langét, geujak peugah cicém deungon ipo, cicém Muhammad ka lahé. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian alam, lat batat kayée baté. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat u laôt geupuplueng. Ka geupeugah bak mawé. Jak peugah bak eungkôt-eungkôt Muhammad ka lahé, eungkôt jigrôp-grôp juek i laôt. Geucok Nabi tanyoe geupeuék keu lé u glé lam gunong. Lam uteuen rimba, jak peugah lom bak uteuen bak lam lat batat kayée baté binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé, Muhammad, binatang sujut meunyoe. Bak kayée sujut teungku. Nyan, ubena binatang sujut, keucuali nyang hana sujut dua boh binatang, bui ngon asèe nyang hana sujut. Nyan keuh mungken nyoe peunyeubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asèe. Najis nyang paleng brat bak geutanyoe ureueng Islam kon bui ngon asèe. Ilih payah tasamak trok tugoe sibeulhèe tujoh goe, payah boh tanoh-tanoh lom sigoe. Nyan, bui ngon asèe nyang hana setuju teuntang lahé Nabi. Nyang keujeuet teungku bahasa jih na pro dan kontra. Hana mandum ureueng galak keu lahé Nabi. Hana. Maka na ureueng nyang hana galak keu lahé Nabi. Tapeugah lam gampông nyoe, jok kasih leumo dua boh sigoe tabagi keu keu yatim, keu fakir miskin. Setuju? Setuju. Dua droe ureueng na lagak anpur. Ha, setuju. Nyan partai Karani. Nyan babah HP lôn nyoe keu gata, na cit muda-muda, asai ka buleuen-buleuen ka habéh jumoh haji. Hanjeuet mulod. Hanjeuet khauri mulod, Nabi hana geuyue, nyang geuyue geuyue seutôt Nabi, keupeue takhauri mulod. Nyan jih meuta-ta-ta. Kullu bid'ah dalalah. Nyang keuh nyan na tinggai keudeh. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Meunyoe nyan ka peubuet nyan bid'ah. Meunyoe bid'ah ka peubuet tamong neuraka. Neuraka ma kah peugah. Ayo, bro. Teuntang keu nuraka ma jih, tanyoe ureueng mulod, nyan peugah mulod, teuntang nuraka ma jih. Teuntang keu nuraka ma jih, mulod tanyoe mandum nyan. Apakah mama keu kalok kah kan? Hoya cik, hoya cik, hoya cik. Hah? Peue jeuet beungèh that keu Maulud Nabi? Cit taeu nyang lôn meupeugah keu lôn, meunyoe tadeungoe beuhabéh dak peunah malée. Kan, Nabi Muhammad beungèh. Rupanya hadirin yang berbahagia, itu kelebihan. Sampai Ka'bah imeuseu malam lahé Nabi. Abdul Muthalib teungoh duduek sagoe Ka'bah, geurubong, geurubung, puang, pung, pung, lé. Patong rubah meununggu. Angén kan gempa, ha, tapi patong geurubong, geurubung, meukulek-kulek patong. Lé Abdul Muthalib peugah, dia nyang hantom beureukat. Rupanya teungoh tanyong Nabi Musa, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Katakanlah, telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Terkejut Abdul Muthalib. Keumai ka sagoe Ka'bah geuduek. Pat babah geuh. Ka hantom ka meusu lagèe. Uji ka meusu malam nyoe. Uji rak nai teubiet su keuh. Teungoh geuduek-geuduek nyang teubiet sagoe su sagoe sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Dudoe ka ibu saboh-saboh tu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Hari nyan kai mutu saboh Belanda, "Ya ayyuhan nas." Ya, kan? "Ya ayyuhallazina amanu." Ya. Kai mutu lam ban peuet boh sagoe mutu. Ya, "Ya ayyuhar rasul, wahai rasul," kai mutu ban peuet boh sagoe mutu. Ya, tapi mutu tanya ya. Ya, yang kedua. Ban peuet boh sagoe mutu. "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Ya, itu yang betul. Wahai Nabi, inna arsalnaka. Ha, kamoe utus akan engkau syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Watèe malam lahé, ya. Jadi Nabi Muhammad nyoe soe tukang boh nan? Peue makna Muhammad? Yang terpuji. Nyang na beuet, nyoe ka lôn peugah ureueng beuet. Bahasa nyang na beuet luwa, luwa kitab Mataimah. Kawakib Durriyah. Mataimah nahu, ya. Nahu, itu buku ini dan nahu. Nah, tapi di dalam, di dalam di samping, di dalam, di dalam. Nyan bak phon laju nunggu bak wassalatu wassalamu, kon phon kitab, kemudian alhamdulillah, ya. Wassalatu wassalamu, nyan, di dalam, di dalam, di terjemah, di dalam. Allah menyumpah dengan Muhammad Nabi. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin, ya. Allah menyumpah, iman menyumpah Tuhan. Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad, beuna kheun Allah. Demi keumuliaan lôn kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azab, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon nan gata, binar dalam nuraka. Trok bak nan ureueng nyang meusinan sidroe ureueng tabôh nan lagèe nan Nabi na yum. Maka tanyoe kan dipeugah nan, beulagak boh nan nyan. Hanjeuet boh nan nyan meukasul. Ya. Singoh innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum. Tanyoe uroe kiamat nyoe geuhôi lé Tuhan nan tanyoe dan deungon nan yah. Maka keumirai ureueng takheun bée. Maka fa ahsin asma'ikum, beujroh nan gata, beugöt boh nan. Maka nan teungku nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang Abdullah. Nah, lagèe Asmaul Husna, kan? Nama-nama Allah. Maka jeuet boh nan nyang hana boh nan Allah. Beuna nyoe. Jadi, yang ini nan Allah. Nyan nan geupeugah lam kitab, nyan taboh nan Allah, aneuk ijak nyang biru. Ha, cuma pui ijak tu hom jih teh jih lagi. Maka nan Allah nyoe keu Abdul Rahman, Abdul Rahim, ya kan? Nyan nan Allah nyan. Maka boh nan nyan, maka nan ureueng Abdul Rahman, Abdullah, yang betul tu dia ada untuk Abdul Wahid. Abdul Wahid. Iya. Boh nan beugöt. Tanya makcik baik. Maka boh nan ureueng Muhammad, di ramé nyoe di rumoh boh nan Muhammad, apa beuna Muhammad apa? Hai ramé that Muhammad dalam kampung nyoe, salah Muhammad, lain-lain dia. Nyang bèk bak ureueng inong dah boh nan Muhammad. Gura tadi, tadi keu kak nyoe pada nunggu kak aman. Malah keu bukan, kan? Nyak beureukat khanduri nyoe kan, mungkin khanduri-khanduri rumoh kan, khanduri deh, khanduri maté kan. Nyang teuh khanduri neupeukawen aneuk dan sebagainya. Nyan nyak beureukat khanduri nyan, neuundang ureueng teungku beuna nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri. Nyak beureukat nyang nan Muhammad. Tapi bu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Berarti nak tanya ho nan Muhammad ni nak pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bèk Muhammad Ramli, ya. Bèk Muhammad Yunus. Muhammad nyan nan tok nan Muhammad. Nyan taundang Muhammad nyan meujak bak khanduri nyoe. Nyak beureukat. Watèe lôn beuet bak Abu Keunirè jameun, nyan jipeugah lé Abu Keunirè. Sampai lôn tanyong lé lôn, lôn cukup kuat manyang saya na beuet lôn leubeh depan lôn. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti nan Muhammad, tapi di pancuri Abu kiban?" Keunoe lé Abu hana kuundang lé. Imam bèk trok that tahun. Bèk tanyoe teuka jumpa gob pancuri, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Seumalam leukah bak khanduri. Tuan Muhammad kan lima kejap. Nyan ban nan. Peue keulebihan nan Muhammad nyan? Nyan baru tapeugah. Ini keulebihan nan. Dia tapeugah nan Muhammad ni. Ya Allah. Nan itu leubeh Nabi nyan. Abang kueh-kueh. Hasil leubeh nan. Umi jijo ulèe nan. Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah pun Nabi. Nabi Adam. Geupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeugah syurga ngon Tuhan. Apa aja dah mau kena beli piamu. Hawa syurga ngon Nabi Adam. Jauh roh. Tak boleh bro. Pokok jih geucok Nabi Adam geupeulop lam syeuruga. Tak baik, eh. Watèe tinggai Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa, geukheun lé Allah bak Nabi Adam Siti Hawa, "Nyoe peue nyang na lam syeuruga nyoe nikmati laju. Nyoe bak tanyoe nyang peureulèe jeuet, jeuet, nyang peureulèe pajoh, pajoh laju. Tapi ingat, na sibak bak kayèe," geukheun lé Allah, "nyoe wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Nyoe bak kayèe nyoe nyang bèk kapeutô droe kadang. Meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe, fatakuna minaz zalimin, kah balek kadang. Gét, ya Allah. Ilai Nabi Adam ngon Siti Hawa dua. Nah, Iblih watèe nyan, Iblih mantong udép paspor, mantong jeuet tamong lam syeuruga. Ibuda Iblih hana peue laén, Iblih nyoe geupuji rayu keu Nabi Adam, bak jiteupeue na larangan Allah lagèe nyan. Irayu Nabi Adam beupajoh boh khuldi. Sabab han ék imeue lé Iblih Nabi Adam geumeuseunang-seunang dua geuh ngon Siti Hawa. Nyan, rupanya Iblih brôk até. Gob seunang dua geuh, jih ngon han ék kalon. Beujeuet na akai tanyoe model nyan. Ureueng sampéng rumoh seunang dua ngon lakoe binoe teungoh seunang geubloe moto geupeugah rumoh. Indah nyoe nyang sampéng rumoh nyoe sakét até, peue urusan. Beureuloh rumoh gob, beucre gob ngon peurumoh, ibu sakét gob, nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblih. Nyan macam ka mita cara, trok bak lueng gob ka meumasalah. Ka ijak ka tidak bro, ka bèk kheun u rumoh lôn, hai pucok bèk leubeueng nyan. Ija nyoe i rumoh droe, bak pintoe droe, bak pintoe droe peue leubeueng nyan. Hanya akai Iblih nyan. Rupanya di Iblih nyan beuteubiet Nabi Adam. Rupanya bikin program Iblih nyoe. Berarti, dudoe Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, watèe pajoh geupeuteubiet lé Allah lam syeuruga. Watèe geupeuteubiet geupeugöt donya nyoe, Satu. Macam ni tadi saya lepas ke, sorry ke. Kan? Kan? Oh, betul. Rupanya, Bu, teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Watèe ka teubiet Nabi Adam, Iblih teubiet cit. Rupanya sifeuet Iblih nyoe peureuseh lagèe sifeuet seumalu. Na tom deungoe seumalu? Seumalu na tom neuteumeung bak tanoh udép seumalu. Udép seumalu cit ateueh rueng gob. Iduek ateueh bak giri, iduek ateueh bak panah, peubuet seumalu nyoe. Ipeumaté bak giri nyan, bak giri beumaté. Boh watèe ka maté, ka brôk bak giri nyan, seumalu na udép. Hana maté jih. Rupanya gob peumaté jih, maté jih. Na ureueng sifeuet meunan, Bu, gob mubèk seunang jih, jih rupanya susah jih. Adak mubèk seunang gob seunang jih, ho, nyoe kan jih susah. Gob bèk kaya jih, bèk kaya. Di gob lam gampông nyan bèk, keu keuchik, keu keuchik, beungoh beubeutôi keuchik nyan jih, bèk kaya. Tahu kan jih. Kok ureueng nyoe meuteumé deh, Bu. Maka Iblih nyan geupeutreun lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih nyan u donya, nan tuha phon ijak Iblih. Iblih phon jitreun u donya ijak u laôt lé. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peupah nyoe bèk sampai enteuk na lakoe na tukang jak u laôt, bèk woe, nyan kan bukan ikan woe Iblih teuh. Oh, peugah teungku akhé peugah bak dakwah. Kan. Rupanya Iblih ijak u laôt, kon jak keumawé, Bu. Kon jak manoe laôt. Peue cit, Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, ka geularang, ka geulanggar buet Tuhan, peurintah Tuhan. Nabi Adam lé. Ban deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah, cuma bak gata jih nunggu bukon informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah nyan. Neukalon lé Allah Taala nyoe supaya beurita nyoe bèk lé keunoe u darat, supaya bèk lé upat-upat di binatang laén, geucok eungkôt lé Allah Taala geupinah keu lidah. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan keuh jeuet eungkôt hana lidah nyoe masalah. Binatang laén lam donya nyoe mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé silop tualo lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silop tualo. Ya, ya, tapi eungkôt hana li. Ha, meunyoe ibu lé mugée teungoh beungoh neukheun bak mugée-mugée, tapi eungkôt saboh eu nyang na lidah. Nyoe mugée bak eungkôt neucok lidah droeneuh neukheun. Maka eungkôt geupinah lidah Tuhan. Pakon galak meuupat. Hana lidah tadi. Nyang keujeuet ureueng nyang galak meuupat keu gob. Nah, nyang beugöt-göt. Uroe jih kan jameun nyang galak meuupat ureueng inong, uroe nyoe agak-agak meuupat dum. Keu gob. Jadi upat nyan na musti uroe nyoe peugah ngon babah, tuléh, peuék bak status, komen gob, tuléh keu gob macam-macam bak YouTube. Nah, kok jameun tuléh. Kheun-kheun keu gob, keu lôn teungku, ye, lé sasoe peuék nyang bak YouTube nyan, hana lôn gob peuék keu lôn tu. Nyang dudoe tuléh di na macam gadôh bukan lucu pulang. Nyang teungku nyan cit teungku mita péng, nyang tuléh nyan. Nyan beugöt-göt nyan. Ngon lôn hom keu tapi ngon Allah beugöt. Singoh nyang jikeu masalah, ye, eungkôt geusuet lidah Tuhan. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.